I will read out the next Sraith Pictiúr, which is on fhoireann I cruthú go hiontach. Listen carefully to hear how everything should be pronounced. Pictiúr a hain. I Pictiúr a hain feiceann míad beirt scoláire, Seán agus Pádraig, las mud de choláiste óin. Mí bhean fór tá ann. Tá fógra á chrucha an mala ag rá go bhfuil imróirí nua á lurg ag an bhfoireann imána don trá imána atá ag tacht suas. Deir Seán go bhféadfadh sé a bheith spéisiúil agus ba cheart tríal a bhaintas. Ein tín Pádraig leis agus deir sé go leabhróidh sé leis an uasal ó marachú, tréálaí na fórna imána. Pictiúr dó. Sa Pictiúr seo cin tíon Seán le Pádraig go bhfuil spéis aige imirt leis an bhfoireann imána. Deir Pádraig go bhfuil agus go mbuinigh siad tríal as ar aonós. Téann siad go dtí ifig an uasal ó marachú chun ceistena a chur bhí cad a bheith go gceist leis an bhfoireann imána. Chur an Pádraig ceist cén tam a bhíon an tréáil ar siúl, agus freagraíonn an túsla marachú go mbíonn sé ar siúl grá lá an aghaidh na seachtaine tar éis scoile. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí tá an tréáil imána faoi lán seoil ag an uasal ó marachú agus feictar na buachalaí imón tréála. I bhfeadach na súl, mí a bráin atá ann agus feictar na buachalaí in ifig an uasal ó marachú. Deir sé go bhfuil bliain iontach curtha síos agus an obair déanta cá I le na hománíochta. Tá siad sa chraobhanis. Pictiúr 4. Cuirtar fógraí suas ar fud na scoile ag rá go mbeidh bosanna don chraobh ag imacht ag dóchlog. Íortar na daltaí dul ann agus taú leis an bhfoireann. Imacht iontach a bheith ann gan dat. Pictiúr 5. I Pictiúr 5 feicimid míad an cluiche imána ag lán ama. Fuair choláiste ón an lámh an uachtar ar choláiste Pádraig agus bhuaigh siad an cluiche. An scór déirnach a bhí ann ná 2-8 go chláiste óin agus 2-6 go chláiste Pádraig. Cluiche cheann a bhí ann. Feicimid míad an chuir na lámh Pádraig, talú chár an domhain ar an bhfoireann agus ar a locht tacaíochta. Pictiúr 6. Sa Pictiúr déirnach tá an fhoireann imána an túsal ó marachú agus príomhaide na scoile go léir bailithe os cór na scoile. Deir an príomhaide go bhfuil écht iontach buinte amachcha. Mollann sé go háard sa spéirid agus geallann sé go mbeidh cóisiir mhór ar siúl dóibh go luath. Déanann sé cóghárdas leis an bhfoireann agus leis an uasal ó marachú as 8 cuid ibre.